Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Rimesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Bisisa romwi sak hamya thongro kwlaijak Shanti Kumar Debbarma nok Teliamura RD Block khopjak Duski ADC Village Rohichondro kamio. Bisa romwi sak hamya thongaro kwlaijak Shanti Kumar Debbarma nok Teliamura RD Block khopjak Duski ADC Village Rohichondro kamio. Birmani koktwma saimankha sago bumutwi bemar jani manjagwi sakham nogo twlangwi bo bemar romwi manya. Nokni mal mata, musuk misi, wak, pun, tok je tong kwrwi joto pharwi bwsaini saknarina phatar hasteo Kerala o twlangwi saknarikha. Tei bo se sak hamri manyakho. Nukhung khe ajinai borok se hai wngwi tongkhe nok nukhung bahai khe cholinai. Shanti Kumar Debbarmani nukhung bo kwrwija, buini nogo se ma tonglaijao. Kwrwi hwnmani bo kisa niya. Haini bagwino bihik Phulorani Debbarma bwsaino saknarina bagwi kha gwnang lukurokni thani chubachuni yak pholokha. Bwsa khoroksa tongmabo bono bo rwngnok rogo kaham khe pori manya bupha sak hamyani bagwi. Borokni account number 8138010043573, IFSC code UTBI0RRBTGB. Account holder ni mung Shanti Kumar Debbarma. Yagulo borokni birmani twi bihik Phulorani Debbarma koktwma thumnani sai khwnarikha. Kalukha, 1 bosor kaui tongkha doctor o. Hwnkhe Kerala o bo twlangkha, baira doctor o twlangkha, tai Teliamura o twlangkha dui tin bar no. Baire bo bo jaga twlangkha? Kerala. Kerala o twlangkha? Hwnkhe aro twlang bo hamya, tin charta jaga doctor o twlangkha, hwnkhe aro bo hamya, yang Teliamura twlangkha, Koilampur o twlangkha, agi Koilampur o bo thangkha, hamya. Onek no naikha, puja bo riwi naikha, kwlaima puja rok rikha. Hwnkhe aro aro khlai naikha hamya. Emni tamo bwtwi, bwtwi rok wng bo? Bini rok hwnkhe mwtwi hinwi ta bo romwi maya kho, iko buikhe bar rok hino hwnkhe bar rokni suchi hinwi bo riwi naio hamya. Rok bo romwi maya, doctor o bo mwtwi hinwi bo saya. Kerala o thangphuru je sakham nogo yakhe doctor o bobo hai report rikha, bobo hai bwtwi rok hinwi aro bo saimanya bono? Aro bo saimanya bono mwtwi rok hinwi, abono tamo khai se nainani tabuk ang abono uansuk. Bwswk balokha bo sakham wngmani? 1 bosor pura kakha bini mo. Sakham wngmano 1 bosor kajak. Bo ki him maya na mo hai mang da? Himwi maya mwtwi mano nogo mang tukuriwi, nogo no ongkorwi, ahaino mai khurwi ma chario, nogo no tukuri musuri, iko ang mangno ahaino mwtwi khe kam bo maliya, kaj maliya, somoni no mwtwi mang ahaino biprok tangwi ma tongo. Ani yak bo kongsa, atwtwi no hamya. Mai tang hwn tangwi chor habwi kwlaiwi ahaino hamya. Bono da naino ani dehar hamya da wngno. Ang tamo khai se chanani tak chana bo atwi no kwrwi. Buma masa tongmani buma bo randi, ani ma bo randi, ayang ni bo randi, ani bo randi. Bo kisa bo kisa khai haino chubao hwn chubaui wngkha mani borok hwnba tamo naisinani naimani. Nwng je Kerala o twlango hinwi samani, bobo hai rwgwi twlangkha, nwng boro rang rok mani twlangsa aphuru? Haino iko bui gari bara rok bo kisa bo kisa rwui haino chubao ma hai khe wngkogwi twlangkha. Atwi kheno baire o thangkha. Mani mal mata rok phalwi. Ma bwrwi randini wak masa tongmani phalka, hinkhe musuk paikha, musuk mangnwi phalka, kwrwikha abo, o musuk bo. Ta khai abo bo paibai sukha, sompoti paibai sukha, ta tamo se khlaisinani. Ta khai wak bo kwrwikha, tok bo kwrwikha, kunu phano kwrwikha. Cherai le da wngkha nini? Masa wngkha iko class 4 o pori tongo cherai. Class 4 o cherai tongo nokni? Tabuk class 4 o. Tabuk o school rogo bodiri khai tabuk to lockdown ni season ya khai ba lockdown saklaijakmani ni bising, aphuru ni simi je online class boi joto borok no mobile ya khai net bai pori laio, bole bodiri khai ma pori? Ma poriya ta iko bobo online twibo porina hinbo pori maya bupha se hamya. Ma chana si ma se ma chaya wngwi tongma o bono tamo porina bo. Maliya pori bo maliya bono. Ahani ma tonikha ta iko. Online twi porina bo rang puisa se kwrwi, bupha se sori hamya. Ang se ma chaya wng tongo, bono tamo khe khoros khai porina ba. Phone kotor khai bak siko, ma se ma chaya wngwi tongo. Nok hubo kwrwi, baisini nogo se phai tongphaio chwng. Nogo tangmaya. Mo jeta nwng tongma nok, mo nwng nok ya? Mo ani nok ya, ang sewi phaikha iko, baisini nogo tong tongphaikha, koyek bosor. Wngkok hwnkhe nok tangnani hinwi tong tongramani iko, tak tangwi bo maya nok bo. Ma ma chaya kam khai maya dobsa haino mwtwi khe ma tongo. Nokni block le bobo? Block hwnkhe wngkok wngkhana. Ang bo yang ni ya aswk sai maya bwla. Nwng kaijak phaimani oro? Ang hwnkhe kaijagwi phaimani se. Hwnkhe ADC village le bobo nongni? ADC village hwnkhe Ponchayat ni bumung tamo? Ponchayat bumung bo Duski Bazar no. Duski? Nong bo kamini bumung le? Kamini bumung khai Rohi Chandra Para. Hwnkhe nini bwsaini bumung khai? Santi Kumar. Nini bumung le? Ani bumung khai wngkha Phulorani. Tamo? Phulorani. Phulorani. Hwnkhe nwng tabuk hasteni kha gwnang, yakhe ba hasteni maya gwnang lukurokno nini thongra kwlaijak bwsaini bagwi je sak nai rinani bagwi obo hai kheno chubachu rok sana da? Abono sanani tabuk ang tabuk wngkha lukurokno koijao je mantwi je chuktwi je kha gwnang maya gwnang lukurok kisa phano ani bwsaini yakung hamnani kisa chaitok baithung kisa naithung khairok tung hwnwi abono ang kisa koijao ta lukurokno. Dophani bagwi samung tango, tangnai, buinobo tangdi hwnwi achuk khamplai twi achuknai kwbangma borokrokno tongo. Phiya soi soi kok sana nangphuru, samung tangna nangphuru khe buino yasi surwi rwo. Bini samung se amo, bono se swngdi, bono se sadi hwnwi. Phiya borom khe jotoni kuchuk chair mana muchungjago, kungbo chuklaio. Tiprasa dophao kwbangma kuchuk achukthai khamplai manjak tongo. Kaisa soi bai, kaisa dagimung bai buini achuk khamplai ninangwi mano. Phiya obo hai phan gwnangrok AC room o achugwi Facebook o, YouTube o, WhatsApp o post rwma nuk phano, comment rwma nuk phano khuk khengma khe nukliya. 2017 ni bisini simi Directorate of Distance Education, Tripura University, MA Political Science third semester ni POLS 905E paper o Tripura ni laibuma tatal phwrwngjagwi tei swrwngjagwi tongmani kwbangma dophani borokrok nugwi, dophani bagwi samung tangnai lukurok nugwi sakni thwi tungjak baikha. Swinaino punishment ma rwnai, publisher no ban ma khwlainai, obo hairok kok salaima khwnai tongo, phiya khoroksa khoroknwino karwi khorang tisama mwkhang nukliya camera bwskango. Aswk simiya Tiprasa montri, MLA, MP, neta hwnjairok khe mokol mukungjak, khunju muthupjak, bukhukbo muthupjak. Administration and Politics in Tripura o bijabo swijak nukjakha J D Mondal hwnwi writer khoroksani bisingtwi. Tabukni slai 550 bisi swkang hachwk Tripura hao Hindu Bangali bubagrarok bai se ha pusijak tongo hwnwi. Myanmar hao khoran wngmani bagwi Mochongphani twidulmung bai Tiprasarok Sribhumio phaikha tei Bangali bubagrarok bai choba wnglaikha. Chobani yagulo nok huk kwrwi Tiprasarokno tongthai nok rwjakha. Ulo Bangali tei Tiprasarokni bising halok kaham wngkha tei Mochongphano Manikya mungwi ha pusina chengkha. Aswk simiya Sadin Tripura hwnphano Sadin Tripura ya, a jorao bo Delhi o tax ma rwo. Abono karwi Bangla Nobabni jorao Dharma Manikya khoroksa jomidar wngwi Bangla Nobabno 50,000 rang ma rwo akorok hwnwi swijak. Obo hairok swijagwi phwrwngjagwi tongmano nugwi IMPC bodolni wngwi khuk khengna nangkha Sipahijola hangkorni IMPC adong DU Tiprasa. Bo sakha, J D Mondolni yaktwi Tiprani laibuma swlaijakmani ungkulugo bo sachungyana bini ungkulugo bodol khajak tongnai. Haini bai sabo aswk hamya kha sitra uansugwi samung khlai tongkha, borok sabo rutuk kaina nangnai. Tripura tei Bharat hani intellectual hwnjaknairok rutugwi kaina nangnai hwnwi khorang tisakha. J D Mondol saboni phan bai obotwi kwrak samung tangwi mankha. J D Mondol Tripura tei India hani laibuma swlai tongo. Haini bai bini ungkulugo saboni yak tong rutugwi kariya khe kotor chobao ongkhornai hwnwi sakha IMPC ni adong. Hambai chini media rokno. Hwnkhe ang tini khoroksa IMPC ni representative wngwi, je tabuk khoroksa J D Mondol, o J D Mondol ni je bo tini wrong information no nawi, je tini borok Tripura University o je borok kaisa wrong information no borok Tripura University ni publish kaisa boi, political science no publish khainani bagwi borok obo hai khe drafting khaijak, hwnkhe tabuk already boi publish wng thangkha Tripura University o, hwnkhe omo bagwino tabuk Tripura, tabuk romdi Education Department, Tripura University tei Education Ministry rokno kaisa kobomung je tabuk o J D Mondol hai borok bo tamno uansugwi obo hai khe bo tini false history of our Tripura kings rokni history rokno obo hai khe abolish khainani ba nosto khainani swkmai khibnani chaitok kha. O chaitokmani obono bini ukologo sabo tong je amswk hamya sitra uansuknai. Abo hai borokno bo chwng dabi ma khaio, abo hai borokno je India tei tabuk Tripura ni je intellectual hwnjaknai rok tei education, educated borok rok, borokno naichomna wngthung tei khunju kuar khe khana wngthung, bo mokol kwchwng khe bono nainani wngna nangnai je bo khoroksa wng glak hwnwi chwng uansugo, bini ukologo teibo borok tongnai. Hwnkhe aboni bagwi chwng sao je, tabuk je o JD Mondol, o JD Mondol bo saichung obo hai uansuk glak hwnwi chwng uansugo, bini ukologo teibo hamya sitra bono obo hai khe logi rwnai kwbangma tongo hai se. Chwng uansugo, chwng INPC chwng uansugo, hwnkhe dakti dakti khlaiwi CBI borokno naikolna wngthung, borokno naikolwi karna wngthung, borok tamo khaina nai tong, tamo khaina nai tongya, oborokno bebakno naikolwi bongno nainani wngthung. Chwngno biyangni phai hwnwi sa je tabuk je boyo, bo je tabuk political science o je borok tabuk samani abo to chwngno Myanmar ni phai hwnwi sao. Oro Tiprasa raja se chaya khupo. Abo tamo kok, bini ukologo sab chokon ta phrang. Bo India ni history, Tripura ni, Indian Tripura ni history no sokna naio. Bo against India no bo hamya khaina naio. Hingke Myanmar ni phaio hwnwi sao, Burmese hwnwi chwngno sao. Borok biyangni obo hai khe kok sanai. Bini ukologo sabo tong abo naikol nangnai hai se. Hingke birat choba kotor khainai chini Tiprasa rok. Hingke India bai bai romjaknai obo hai hingka khe. Tangwi himale chwng 1949 o India bai tongphuru, thangya jeng swkang aphuru chwng chini kaisa dependent tongmani se, sadin country tongmani se. Hingke tabuk chwng o jaga o chini own history tongwi chini raja maharaja o jaga kwbangma palace khlai, kwbangma oro jaga rule khaikha. Palace bo chini already tabuk bo tong tongo chini. Borokni tam tongba, boni to oro kunu kwrwi ble. Bahai khe borok sak bongno power rwui, omo hai khe tabuk teisa kwtal political science borok khlainani bagwi sab logi rw. Tang, bo to saichung uansuk glak, bini ukologo tei borok tongnai. Hingke omo bagwino chwng bar bar request khaio je India government bo omono nainani wngthung, mo India no tosmos khainani, mo Tripura history no swkmanani, o jaga o wansa se raja pho, borok se o jaga rule khai thangjak pho, chwng khe refugee si pho, chwng Myanmar ni phai pho, obo haino total stop khai nangnai. Chwng Tripura o thousand, thousand years chwng king thangjak, chwng kingship, chwng oroni kingdom khai thangjak. Bahai khe o tabuk JD Mondol o bahai khe bo, o jaga boi swiman. O wrong information no dakti dakti khlainai tabuk India ni intellectual rok nini joto educated borok, borok dakti dakti khe mono delete khainani wngthung o website ni, hingkhe proper, proper history, jeta real history, chini raja thousand, thousand years o jaga rule khai thangmani abono o jaga o danani wngthung, proper history, jeta real history no o jaga o ekdom clearly verified, completed khaine chini o tabuk o je political science o dana nangnai. Obo chini kobokmung. Hingkhe obono ma sao je tabuk Myanmar ni borok phaio, hingkhe nini tabuk chwng o jagani borok ya hinwi mani obo khe totally chwng condemn khaio. Tai India government tai Tripura ni tabuk di Prime Minister tai Tripura ni je Home Minister Biplab Kumar Deb, chini Sir Biplab Kumar Deb song, obono nainani wngthung. Tai borok ekdom verified, completed wngya sak porjonto bongno jail o dana wngna nangnai, bongno tonna nangnai jail o. Hingkha khe Aboni pore verified complete wngwi kubuni real history jodi manjakha chini Tiprasa rokni, kintu aphuru khe bono phasi pan rwna nangnai. Obono chwng khorang tisao chini, ang khoroksa IMPC ni representative wngwi o kokno sao. Hwnkhe ang aswk jotoi kok sawino ani o kok je tabuk hamya situation khai tongmani je wrong information bai je tabuk chini Tripura ni history rok swkamai tongmani obono chwng totally chajakya. Hwnkhe abono ang appeal khaio je tabuk India government tei Tripura ni government obono nainani wngthung, high intellectual rok, educated rok, hwnkhe tei kaisa kok ma sao chini Tiprasa rok, je tabuk students ba brother and sisters je tong tongnai rok obono chwng we should raise our brother and sister. We firmly request to raise our voice together to protest against the new political science. That's all. And thank you. Hambai. Thangnai salo TSF Motha University ni dagiphang Registrar, VC tei DYCM bai malai memorandum rwkha tei Tipra Mothani advisor Ranjit Debbarma bo khorang tisakha chaya khlai tongjakno twiwi. Obo hai khe IMPC ni adong bo khorang tisakha bwskango dophani borokrok agogwi khorang tisana nango hwnwi mokol lokjak kuchuk chair o achuk twijak rokni phaising leader rokni phaising dophani sikla chalairok. Laithangnai 24 horo BSF ni yago haino hai kotor yak nangkha. 90 number battalion BSF ni yago kwbangma silai patham manjakha. Ari amchai Phuldungsai kami Mamit Hangkor Mizoram Tripura ari o silai patham tei rang khok thamchi suku saino khobwi khoroktham samung sitra khlainai manjakha. Khoroktham samung sitra tangnaini mung wngkha Lalhua Chubba, umor bisi 46, Banlal Lauta, umor bisi 25, tei Lian Sangka, umor bisi 46. Laithangnai 24 horo BSF ni yago haino hai kotor yak nangkha. 90 battalion BSF ni yago kwbangma silai patham manjakha. Ari amchai Phuldungsai kami Mamit Hangkor Mizoram Tripura ari o silai patham tei rang khok thamchi suku saino khobwi khoroktham samung sitra khainai manjakha. Khoroktham samung sitra tangnaini mung wngkha Lalhua Jauba, umor bisi 26, Banlal Ruata, umor bisi 25, tei Lian Sangka, umor bisi 46. Tini September talni 29 salmari kwrak salo yaksi bodolni wngwi Sabroom Division no kaichisa samungo twi yaksi bodolni GMP tei TYF Motha Sabroom Sachan RD block o deputation rwna thangphuru lamao police bai kasujakha. Phiyaba a kaichisa sanmung wngkha lukurokni hamkraini bagwi sanmung. Tini a deputation ma riya hwnkha khe Sabroomni simi Agartala thangphai lamao achuk sinai hwnwi chirikhok laikha CPIM ni adongrok. Damsa jora laithangmani yagulo sai mankha a block ni BDO sak hamya hwnwi, phiyaba abo bwswk jora tei kubui poito thangliya CPIM ni adongrok. Paithago lamao Sabroomni SDM Torit Kanti Chakma phaiwi a deputation no gosiwi nakha tei bo sakha. বিডিও থেকে এসডিএম এর কাছে যায়, এসডিএম থেকে ডিএম এর কাছে যায়। অবভিয়াসলি তাহলে এটা একটা যে আপনাদের স্টেপ, সেটা তাড়াতাড়ি হয়ে গেছে, ঠিক আছে না? তো এটাই আর কি। ঠিক আছে, thank you. Deputation নিতে হলো? মানে রাস্তায় এসে ডেপুটেশন বলতে এটা মানে it is a very unfortunate বলতে গেলে। তো আমি এই জন্য ক্ষমা প্রার্থী ওদের কাছে, আমি প্রথমে ক্ষমা প্রার্থী বললাম। তো আমি এসেছি তার জন্য, যেহেতু বিডিও স্যার আসতে পারেন না, আমি এসেছি এখানে। আজকে আমাদের এখানে মাননীয় বিধায়ক আর আমাদের honourable x MP, তার সাথে আজকে এখানে উপস্থিত যারা সিপিএম পার্টির যারা কর্মকর্তারা যারা আছেন, তারা এতক্ষণ ধরে যে রৌদ্রে দাঁড়াতে হলো, তার জন্য আমি খুব দুঃখিত। তা ওনাদের যে 12 দফা যে দাবি, সেটা যে ওনারা আজকে আমার হাতে তুলে দিলেন, সেটা আমি আজকে আমার যে প্রশাসনিক মারফতে এটা পাঠিয়ে দেব উপর স্তরের, যাতে এই যে আপনাদের যে বার্তা, সেটা যাতে উপর স্তরে যাতে পৌঁছে যায়। এটা গণতান্ত্রিক দাবি তো, জনগণের দাবি তো এটা। কারোর বিরুদ্ধে না তো? না, না, কারোর বিরুদ্ধে না, এটা সবার ভালোর জন্য হবে। আমি পাঠিয়ে দেবো এটা মারফতে, যাতে এটা প্রশাসনিক মারফতে যেটা হয়, হায়ার অথরিটিস যেটা আছে, আমি পাঠিয়ে দেবো এটা। স্যার, এমন কি পরিবেশ সৃষ্টি হয়েছে যে রাস্তায় এসে ডেপুটেশন দিতে হলো? Buri, mukhun tanai chago, gandiri tanai chago ro. Tamani batta tan, ani batta. এই তাদের ভাতা 119 জনের ভাতা কাটা হয়েছে। এই যে ফুলছড়ি, এই মহিলার ভাতা। ফুলছড়ি বিএসএ। এই মহিলা, আমি দাবি রাখুম, এই মহিলার বাড়ি থেকে তদন্ত করেন, হে কি প্রকৃতপক্ষে হে মানে পাইবার যোগ্য না, না অযোগ্য না? এই 119 জন যারা আছে, তাদেরকে তদন্ত করতে হবে। একটা কাজ করলে ভালো হয়, একটা কাজ করলে ভালো হয়। আচ্ছা, একটা কাজ করলে ভালো হয়। আপনারা এরকম আপনাদের তরফ থেকে je borok rokni bata rok bondo wngkha, borokni list mankhai chanai. ঠিক আছে, ঠিক আছে। পার্সু খাইমান নাই তা। ঠিক আছে, আমরা সাবডিভিশন পুরানো সাবরিনাই। Norokni, ঠিক আছে, আমরা পাঠিয়ে দিব। কোনো borok phaioi, ano ri khai. আচ্ছা, ঠিক আছে। Ang omo parsu ma khainai ta. ঠিক আছে, ঠিক আছে। Bung sikai to ekjon wngnai. সব je borok rok tongo. Je borok rokni bata bondo wngkha, borok rokni kaisa list mankhai, ang omo parsu khaiman nai. ঠিক আছে, thank you, thank you, thank you. Tini a deputation twidulnai rok wngkha kwcham MP Jitendra Chaudhary, MLA Prabhat Chaudhary, MDC Arun Tripura, MDC Sathai Mok, DC Secretary Deepak Chaudhary, Jadav Debbarma akosong. Kok narwkthani yaksi bodolni kwcham MP Jitendra Chaudhary sakha. আমরা গণতন্ত্রকে শ্রদ্ধা করি। এই রাজ্যের এই গণডেপুটেশনে আমরা কারা? আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের শোষিত বঞ্চিত মানুষের প্রতিনিধি। আমরা কৃষকের ঘরের, শ্রমিকের ঘরের, জুমিয়া ঘরের। আমাদের মধ্যে যারা আপনারা বহুল পরিমাণে সংখ্যাগরিষ্ঠ যে যুবকরা এসেছেন, সবাই এ রাজ্যের যুবক। আপনারা কাজ চান, আপনারা ত্রিপুরা রাজ্যকে গড়তে চান, এ রাজ্যকে সমৃদ্ধ করতে চান, সরকারকে সহযোগিতা করতে চান, কিন্তু জনবিচ্ছিন্ন এই বিজেপি আইপিএফটি সরকার দেখলে ভয় পায়। কাজেই শুরুতে এরা গুন্ডা সান্ডা দিয়ে জনগণকে ধমকিয়ে সন্ত্রাস সৃষ্টি করে নানাভাবে গণতান্ত্রিক আন্দোলনকে ব্যাহত করার চেষ্টা করেছে। এখন আর পারছে না। সর্বত্র মানুষ ঘর থেকে নেমে আসছেন। কাজেই প্রশাসনকে দিয়ে, পুলিশকে দিয়ে আজকে এখানে আটকাচ্ছে। রাজ্যসভা থেকে গত 30 মাসে একটা ডিএও তারা দেয়নি। গত 30 মাসে কম করে ছটা ডিএ দেওয়ার কথা। নতুন স্কেল দূরে থাক, ডিএ যা ন্যায্য পাওনা, যা ভূভারতে গত 72-73 বছরে কখনো হয়নি, আজকে ঘটনাগুলি সমস্ত অংশ মানুষকে বঞ্চিত করছে। আর এর বিরুদ্ধে যখন মানুষ কথা বলছে, মুখ খুলছে, প্রতিবাদ করছে, এদেরকে আটকে দাও, কথা বলতে দিও না, মিথ্যা মামলায় জড়িয়ে দাও, এদের বাড়ি পুড়িয়ে দাও। আজকে কি ঘটনা? আমরা আজকে 29শে সেপ্টেম্বর আমরা ডেপুটেশন দেব। আরও প্রায় 10 দিন আগে আমরা প্রশাসনকে আমরা জানিয়েছি, পুলিশকেও লিখিত এবং মৌখিকভাবে জানানো হয়েছে। আমরা করব, কেননা মানুষ আজকে না খেয়ে মারা যাচ্ছে, রোগে মারা যাচ্ছে, তার চিকিৎসা হচ্ছে না। আমরা একটা সচেতন রাজনৈতিক দল হিসাবে, দায়িত্বশীল পার্টি হিসাবে আমরা ঘরে চুপ বসে থাকতে পারি না। আর মুখ্যমন্ত্রী রাজ্যের মানুষকে বুভুক্ষ রেখে, হাসপাতালে বিনা চিকিৎসায় অক্সিজেনের অভাবে মরতে দিয়ে তিনি বিলাসিতা করার জন্য হেলিকপ্টার কিনছেন, দিল্লিতে বাংলো সাজাচ্ছেন ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণের টাকায়। আমরা চুপ করে বসে থাকতে পারি? তো আজকে যখন আমরা পুলিশকে জানালাম, প্রশাসনকে জানালাম, এখানে তো অন্য কোনো পার্টি সেরকম প্রোগ্রাম থাকার কথা না। আমাদের এই প্রোগ্রামকে আটকানোর জন্য বিজেপি, আমি খবর নিয়েছি, সাকুল্যে শখানেক লোক হবে। তারা সাতচান বাজারে স্বচ্ছ অভিযান, স্বচ্ছতা অভিযান করবে। ভালো। তো আজকের দিনে কেন? স্বচ্ছতা অভিযান করার জন্য আরেকটা দিন করুন, আমাদেরকেও বলুন, আমরাও জয়েন করব। কেন তোমরা মাত্র 50-60 জন, 100 জন লোক নিয়ে করবে? আমরা করব। আসল কথাটা হলো একটা, এখানে বিশৃঙ্খলা তৈরি করার জন্য, আইন শৃঙ্খলা পরিস্থিতি তৈরি করার জন্য আজকে তারা এই কাজটা করেছে। আমার দুর্ভাগ্য, যে পুলিশ প্রশাসনের কিছু আধিকারিক, প্রশাসনের কিছু আধিকারিক যারা উদ্দেশ্য প্রণোদিতভাবে এই বিশৃঙ্খলা তৈরি করার জন্য এই প্রোগ্রাম করছে, এদেরকে বিরত করছে না। যারা শান্তিপূর্ণভাবে জনগণের দাবি নিয়ে, এই দাবি জিএমপি 12 এর একার দাবি না, আমরা শান্তিপূর্ণভাবে ডেপুটেশন দেব, আমাদের বক্তব্য তুলে ধরব, আবার শান্তিপূর্ণভাবে যার যার ঘরে ফিরে যাব, আমাদেরকে আটকাচ্ছে। আমি সেই সমস্ত পুলিশ অফিসারকে বলছি, কনস্টেবল, সিপাই তাদের কোনো বলছি না। রাত্রি হলে পরে সকাল হবে। আজকে জোট জমানার এই অন্ধকার রাজত্বে আপনারা ভাবছেন আপনাদের চেহারা কেউ দেখছে না, আপনাদের নাম কেউ পড়ছে না। আপনাদের চেহারা, আপনাদের নাম প্রত্যেকের মনে রেকর্ডেড হয়ে যাচ্ছে, এর জবাব আপনাদের দিতে হবে। আর মনে রাখবেন, এইভাবে যারা গন্ডগোল করতে চায়, গোলযোগ তৈরি করতে চায়, আইন শৃঙ্খলা পরিস্থিতি তৈরি করতে চায়, এদেরকে সুরক্ষা দিয়ে আপনি কিন্তু আপনার পরিবারের নিরাপত্তা বিঘ্নিত করছেন, আপনাদের জীবন জীবিকাও আপনারা অরক্ষিত করছেন। আইন শৃঙ্খলা বিপর্যস্ত অবস্থা, থানার দায়িত্বশীল অফিসার ওই ড্রাগ মাফিয়াদের হাতে গাড়ির চাপা খেয়ে মারা যাচ্ছে, কোনো গ্রেপ্তার হয় না। আজকে পুলিশের পরিবার, আত্মীয় স্বজন, তার পরিবারের বোন, মা ধর্ষিতা হচ্ছে। আপনি আকাশ থেকে পড়েননি, পাতাল থেকে উঠে আসেননি। কাজেই তাদেরকেও বলবো, গণতন্ত্রকে রক্ষা করার দায়িত্ব শুধুমাত্র রাজনৈতিক দলগুলোর না। Tini o deputation no deputation ni lama o no phaiwi BJP ni khoroksa Krishna Pramukh BJP yakarwi CPIM ni pana romphaikha. Lama o phaiwi SDM deputation accept khaimani yagulo division ni joto bata yakarjak rok tei waisa borokni bata kiphilwi mana wngthun hwnwi SDM bai koklam salaikha. Juda juda sakmungno twi phainai 1 October salmari simi 10 October salmari jora laharo ongkhorwi choba khainai hinwi sakha Sidu haste committee ni kasko Manik De. Tabukni habang bai norjak khorok 81 bata manai rokno notice riwi maninani teisa sebok kwmajak khorok 183 rwng phwrwngnai rok bai montri okra achugwi borokni jwngjal tongmarokno swkmanani no khobwi company sanmungno twi Sidu haste committee phainai 1 October salmarini simi 10 October salmari jora laharo ongkhorwi choba khainani samung bwtang yago naharkha. Kwrak salo office lane o tongnai Sidu habanogo songchajak kaisa koktwmani pandao Siduni kasko Manik De omohai hinwi no kok sawi khwnarikha. Bo teibo sakha, hasteni sakduk bedekno tabuk private motharokni yago yapharwi tongo haste haphang. Wng tong jorani coronavirus emrwngwi tongma jora hasteni sakduk bedek belai kebel wngkha hinwi kok silchakha. Sak hamyarok nangmaswk sak hamni sep manya, tamoni hinba sak nainairokni biyal haphangni bwkhaktwi sakduk bedego sebok tlangnani lowajimung bo kwrwi hinwi kok silchakha. মানুষের স্বার্থের বিরুদ্ধে আরও নটি বিল পাস করানো হয়েছে। এই সম্পর্কে আপনাদের মাধ্যমে ত্রিপুরার মানুষ এবং সারা দেশের মানুষকে অবহিত করা এবং আরও অন্যান্য বিষয়, যে বিষয়গুলো এই সময়ের মধ্যে আমাদের শ্রমজীবী মানুষ সহ অন্যান্য মানুষের ওপর আক্রমণ নামিয়ে আনা হয়েছে, এই সম্পর্কে অবহিত করার জন্যে এবং আপনাদের মাধ্যমে রাজ্যবাসীকে অবহিত করার জন্যেই আজকে আমরা এখানে সাংবাদিক সম্মেলন আহ্বান করেছি। আমরা এখন আপনাদের এই বিষয় সম্পর্কে সবটা মিলিয়ে তারা যারা কাজ করতেন, তাদের কিন্তু একটা অংশ ছাঁটাই হয়ে গেছেন। ইতিমধ্যে উচ্চ আদালত বেশ কিছু মামলা করার পর উচ্চ আদালত এখন তাদেরকে পুনর্বহাল করার নির্দেশ দিয়েছেন, বকেয়া মজুরিও দিয়ে দেওয়ার সিদ্ধান্ত তারা দিয়েছেন এবং একটা দুইটা ক্ষেত্রে সেখানে টাকা দিতে বাধ্য হয়েছেন, আবার তাকে পুনর্বহাল করতে বাধ্য হয়েছেন। একটা ভালো অংশে pump operator, mid day meal worker, আশাকর্মী, তারা কর্মচ্যুতি ঘটেছে, অঙ্গনওয়াড়িও আছে, একটা অংশে কাজ চলে গেছে, তাদেরকে পুনর্বহালের দাবি আমরা রাখছি। এখানে নির্মাণ শ্রমিক আমাদের রাজ্যে প্রায় 1 লক্ষ পরোক্ষ প্রত্যক্ষ তারা কাজ করেন। তারা কারা? কেউ দিনমজুর, কেউ রাজমিস্ত্রি, কেউ কাঠমিস্ত্রি, কেউ যুগালি, কেউ রং মিস্ত্রি, কেউ রড মিস্ত্রি। এরা হলো নির্মাণ শ্রমিক। কেউ আবার মাটি কাটার কাজ করেন। এবং এই যে কাজ, নির্মাণ শ্রমিকের সংখ্যা প্রায় 1 লক্ষ। এরা আজকে দেখা যায় সরকারি কাজ কমে গেছে, বেসরকারি পর্যায়েও তেমন কোনো কাজ নেই এবং নির্মাণ শ্রমিকদের একটা বৃহদাংশ এখন বেকার। আপনারা যদি যান, দেখবেন যে হাতে যন্ত্রপাতি নিয়ে আমাদের আগরতলা শহরে বিভিন্ন জায়গায় দাঁড়িয়ে থেকে সারাদিন অপেক্ষা করে 12টা 1টার সময় বাড়িতে ফিরে যায়, কাজ নেই। আমরা রাজ্য সরকারের যে প্রকল্পগুলো অধিকাংশ বন্ধ হয়ে গেছে, কেন্দ্রীয় সরকারেরও প্রকল্প নেই, তারপরে মানুষও সেখানে বাড়িঘর নির্মাণের কাজটা কমিয়ে দেওয়াতে নির্মাণ শ্রমিকরা কাজ থেকে বঞ্চিত, এরাও আজকে কর্মচ্যুতি হয়ে গেছে। খুব ভয়ঙ্কর পরিস্থিতির মধ্যে তাদের চলতে হচ্ছে। স্বনির্ভর প্রকল্পে যারা কাজ করতেন, হকার, ক্ষুদ্র ব্যবসা ইত্যাদি করতেন যারা, এই স্বনির্ভর প্রকল্পে এদেরও একটা ভালো অংশ আজকে কাজ হারিয়েছেন। এবং আপনারা দেখছেন যে, যে দোকানে চারজন কর্মচারী ছিল, সেখানে একজন দুজন, বাকিদের বলছে, "আমার ব্যবসা নেই, পরে আসবে।" কোনো কোনো দোকানে কর্মচারী ছেড়েই দিয়েছেন। একটা বিশাল অংশের কিন্তু আমাদের আগরতলা শহরে যারা দোকান কর্মচারী ছিলেন বা বিভিন্ন বাজারগুলিতে দোকান কর্মচারী কাজ করতেন, তাদের কাজ নেই। ক্ষুদ্র ব্যবসা করে যারা, হকারি করে যারা বাঁচতেন, তাদেরও কিন্তু সেইভাবে জীবিকাটা আজকে আক্রান্ত। এবং এই পরিস্থিতিতে শ্রমজীবী মানুষ দারুণভাবে তারা কর্মহীন হয়ে পড়ে গেছেন। রেগা এবং 2F, সামনে দুর্গা উৎসব আসছে, রেগার কাজ কবে দেবেন বুঝতে পারছি না। রেগার কাজ যদি এখনই না করায়, তাহলে কিন্তু পুজোর আগে তারা টাকা পাবেন কিনা সন্দেহ আছে, কারণ এটা সিস্টেম আছে কতটুকু। সেম 2F-এর ক্ষেত্রে আমরা বলবো সরকারকে আর দেরি না করে লাইন ডিপার্টমেন্ট এবং রেগার সঙ্গে যুক্ত ডিপার্টমেন্ট, 2F-এর সঙ্গে যুক্ত যে ডিপার্টমেন্টগুলো, তারা টাকা রিলিজ করুক এবং খুব দ্রুততার সঙ্গে রেগা, 2F এবং অন্যান্য ডিপার্টমেন্টে ব্যাপক হারে কাজ চালু করা দরকার। যদি শ্রমজীবীদেরকে অনাহার অর্ধাহার থেকে তাদেরকে যদি রক্ষা করতে হয়, তাহলে এছাড়া কোনো বিকল্প নেই, সেটা আমরা দাবি হিসেবে জানাচ্ছি। সামনে দুর্গোৎসব আছে, এক্সগ্রেসিয়া এবং বোনাস, এখন পর্যন্ত শ্রম দপ্তর কোনো মিটিং ডাকছে না। এমনিতেই তো শ্রম দপ্তরের কোনো ভূমিকা নেই, গুটিয়ে নিয়েছেন। আর নতুন আইন তো শ্রম দপ্তরকে একবার বিকল করে দেবে। না, শ্রম দপ্তরের কাজ থাকবে কিনা আমার সন্দেহ আছে শ্রম দপ্তর, কারণ বলছেন, মন্ত্রী বক্তৃতা দিয়ে বলছেন, এখন থেকে আর ইন্সপেক্টর টিন্সপেক্টরের কোনো দরকার নেই, এদের আর কোনো প্রয়োজন নেই, মানে এখন আর কোনো বিধিনিষেধ নেই। এই শ্রম দপ্তর সেখানে ত্রিপক্ষীয় ভূমিকাটা নিতেন। এক্সগ্রেসিয়া পুজোর আগে সামান্য কিছু এক্সগ্রেসিয়া পেতেন শ্রমিক কর্মচারীরা, কিছু বোনাস পেতেন যারা বোনাস আইনের আওতায় আসে। এই এক্সগ্রেসিয়া বোনাসের মিটিংগুলো এখনো ডাকছেন না। আমরা রাজ্য সরকারের কাছে আবেদন জানাবো, আর দেরি না করে immediately ex gratia এবং বোনাসের মিটিংগুলো ডাকিয়ে ত্রিপক্ষীয় মিটিংয়ের মাধ্যমে সেখানে সমাধানে আসার জন্য এবং তাদের ex gratia bonus যাতে পুজোর আগে পায় সেই ব্যবস্থা করার জন্য। কেন্দ্রীয় শ্রমমন্ত্রী সন্তোষ গাঙ্গওয়ার বিলটা পাস করানোর পর বিরোধী দল বিধান ছিলেন না লোকসভা এবং রাজ্যসভায়, বিল পাস করিয়ে নিলেন। সেখানে তিনি ঘোষণা করেছেন ডিসেম্বরের মধ্যে রুলস, কারণ আইনটাকে লাগু করতে গেলে বিধি তৈরি করতে হয়, রুলস তৈরি করতে হয়। সেই রুলসটা তৈরি করে ডিসেম্বরের মধ্যে ভারতবর্ষে এটা লাগু করবেন। আমরা এর মধ্যেই তো শ্রমদাসত্বের শৃঙ্খল পরিয়ে দিয়েছে, কোনো প্রকার অধিকার শ্রমিক শ্রেণী নেই। সমস্ত তার যে ব্রিটিশ শাসিত ভারতবর্ষ থেকে তীব্র লড়াইয়ের মধ্য দিয়ে যে আইনগুলো শ্রম শ্রেণীর জন্য আদায় করা হয়েছিল, শ্রমজীবী সাধারণ মানুষের যে অধিকারগুলো ছিল, সমস্ত অধিকারগুলোকে খর্ব করে দিয়েছে। এবং এই আইন লাগু হওয়ার ফলে এখন ছাঁটাইয়ের অধিকার মালিক পেয়ে গেছে, কাজ খেয়ে নেবেন, মজুরি তাদের খুশির উপর নির্ভর করে। যে সমস্ত সামাজিক যে সুযোগ সুবিধাগুলো ছিল সেগুলো আর রইল না। এবং মোদ্দা কথা হলো, যেমনি খুশি এমনি করাবেন। দাস প্রথায় যা ছিল অঘোষিতভাবে সেই প্রথা আবার ভারতবর্ষে ঘুরিয়ে আনা হয়েছে এবং একচেটিয়া পুঁজি বহুজাতিক সংস্থার কাছে আত্মসমর্পণ করেছে আমার দেশের কেন্দ্রীয় সরকার, বিজেপি নেতৃত্বাধীন সরকার আত্মসমর্পণ করে এই সুযোগ তাদেরকে করে দিয়েছেন। এখানে সেম আমরা লক্ষ্য করলাম, কৃষক বিশাল অংশ, আজকে শ্রমিক কৃষক একত্রে রাস্তায়, কৃষকও বাঁচার দাবিতে লড়াই করছে। কৃষকদেরও সর্বনাশ করে যে আইন তারা লাগু করেছেন, ইতিমধ্যে আপনারা জেনেছেন, পত্রপত্রিকা প্রকাশিত হয়েছে, শ্রমিক কৃষক যৌথভাবে আন্দোলনের ঘোষণা দিয়েছেন। এবং আমরা মনে করি, যদি মোদী সরকার, কেন্দ্রীয় সরকার তার নীতির পরিবর্তন না ঘটায়, ভারতবর্ষের মানুষ, এই কৃষক, শ্রমিক এবং গণতান্ত্রিক মানুষ অন্যান্য অংশের মানুষকে সঙ্গে নিয়ে হয় নীতি পাল্টাবে, নতুবা সরকারটা একদিন হয়তোবা এই দেশের মানুষ ক্ষমতার থেকে সরিয়ে দেবে। যদি এই অবস্থায় তারা চলতে থাকে, আক্রান্ত মানুষগুলো বাঁচার তাগিদেই আজকে রাস্তায় নেমেছেন এবং এর তীব্রতা বাড়বে। আমাদের দৃঢ় বিশ্বাস, শ্রমিক শ্রেণী, কৃষক আগেও লড়াইয়ের মধ্য দিয়ে দেশে পরিবর্তন ঘটিয়েছে এবং এখানেও পরিবর্তনের জন্য আজকে সেই সংগ্রাম তারা রাস্তায় নেমে দাঁতে দাঁত কষে জীবনের বিনিময়ে ঝুঁকি নিয়ে তারা রাস্তায় নেমেছে এবং এটা অব্যাহত থাকবে, এটা তীব্রতা বাড়বে। এখানে এই আমরা লক্ষ্য করছি যে আমাদের রাজ্য আজকে শ্রমিক শ্রেণী মারাত্মকভাবে আক্রান্ত, বিশেষ করে পরিবহনের সঙ্গে যুক্ত 3 লক্ষ শ্রমিক কর্মচারী যারা পরোক্ষ প্রত্যক্ষভাবে কাজ করেন, এদের আজকে অবস্থাটা কি? ট্রিপ নেই, প্যাসেঞ্জার নেই এবং সেখানে গিয়ে পোষায় না। ডিজেল পেট্রোলের দাম বাড়ছে, স্পেয়ার পার্টসের দাম বাড়ছে, নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিসের দাম বাড়ছে। এই পরিস্থিতির মধ্যে অটোরিকশা চালিয়ে একটা অটো শ্রমিক তার ইনস্টলমেন্ট দিতে পারেন না এবং সেখানে তার বাড়িতে যে টাকাটা রোজগার হিসেবে নিয়ে যেতে পারতেন, সেটা এখন নিতে পারছেন না। এবং আরেকটা সেই মোটরের ক্ষেত্রে, সেই রিক্সার ক্ষেত্রে, সেই ই-রিক্সার ক্ষেত্রে, এবং এই অংশে প্রায় 3 লক্ষর মতো শ্রমিক কর্মচারী এটার সঙ্গে পরোক্ষ প্রত্যক্ষে আমাদের রাজ্যে যুক্ত। এদের আজকে জীবিকা মারাত্মকভাবে আক্রান্ত। যেহেতু মানুষের কাছে পয়সা নেই, কাজ নেই, কাজেই গাড়ি চড়বে, অটো চড়বে তো পরে, আগে তো চাল কিনতে হবে, ডাল কিনতে হবে। কাজেই সেখানে প্যাসেঞ্জার কমে যাওয়াতে তার ট্রিপ কমে গেছে এবং কোথাও কোথাও হয়তো বা ভাড়াও বেড়ে গেছে। সব কিছু মিলিয়ে একটা খুব কঠিন পরিস্থিতির মধ্যে পরিবহন শিল্প শ্রমিকরা একটা কঠিন পরিস্থিতির সম্মুখীন হয়েছে। সিআইটিইউ রাজ্য কমিটির সভায় আমরা রাজ্যের বিস্তারিত পরিস্থিতি এবং সার্বভৌম পরিস্থিতি আলোচনা করে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, স্থানীয় দাবি, এই দাবিগুলো থাকবে, যে সমস্যাগুলোর কথা আমি আগে বলছি, এদের কাজ দেওয়া, কাজ চালু রাখা, এই দাবিগুলো থাকবে। তার সঙ্গে রাস্তার বেহাল অবস্থা, পরিবহনের শ্রমিকরা এসে বলছেন, ইতিমধ্যে কিছু সংবাদ মাধ্যমে বিভিন্ন ফটো প্রকাশিত হয়েছে, গাড়ি দড়ি দিয়ে টানছেন, অটোরিকশা দড়ি দিয়ে টানছেন, খুব বেহাল অবস্থা। আমরা বলবো যে পুজোর আগেই সমস্ত মেরামতি কাজে যাতে হাত দেওয়া হয় রাস্তাগুলো, এই দাবিতে আমরা রাস্তায় নামবো। পানীয় জল অনেক জায়গাতে ঠিক মতো পাচ্ছেন না এবং এটা যাতে দেখে সেটাও আমাদের দাবির মধ্যে আসবে। বিদ্যুৎ এখন নানা জায়গায় দেখা যায় সরবরাহ ব্যবস্থা বিঘ্নিত হচ্ছে এবং এই সরবরাহ ব্যবস্থা যাতে নিশ্চিত করে, আর বিলের নামে যে মানুষের উপরে যে হুজ্জুতি চলছে এবং ব্যাপক হারে বিল বাড়িয়ে দেওয়ার যে চেষ্টা হচ্ছে, যেভাবে ট্যাক্সের বোঝা চাপিয়ে দিয়েছে বিদ্যুতের উপর, এটা সম্পর্কে যাতে একটা ব্যবস্থা নেয়। ইতিমধ্যে চারটা যেখানে বেসরকারিকরণ করেছে, স্বল্পকালীন অভিজ্ঞতা আমি দেখলাম, বেশ কয়েকটা সংবাদ মাধ্যমে বেরিয়েছে, ওই চারটা ডিভিশন এলাকা যেগুলি বেসরকারি হাতে দিয়েছেন, সেখানে গিয়ে নিয়মিত মানুষ সার্ভিসটা পাচ্ছেন না। একটা অস্বাভাবিক অবস্থার মধ্যে সেখানে মানুষ পড়েছেন এবং সার্ভিস থেকে সেখানে মানুষ বঞ্চিত হচ্ছেন, এটা আমরা লক্ষ্য করলাম। এবং এখানে বেসরকারিকরণটা বন্ধ করে, ইভেন আপনার আগরতলা শহরের division 1, division 2, division 3, Agartala পুর নিগম এলাকা, এই তিনটা ডিভিশন এলাকাও আমরা শুনলাম মেনটেনেন্সের যে সার্ভিসটা, এটা নাকি একটা বেসরকারি হাতে তুলে দিয়েছেন। এত ম্যান পাওয়ার থাকা সত্ত্বেও কাজটা তুলে নিতে অনেক সময় অসুবিধা তৈরি হয়। সেখানে গিয়ে একটা বেসরকারি ব্যবস্থাপনা কতটুকু সেখানে মেনটেনেন্সের বিষয়টা, মানুষের যখন কল দেবে সেই কল নাকি তারা অ্যাটেন্ড করবে, ভালো কতটুকু করতে পারবেন যথেষ্ট সন্দেহ আছে। সেখানে গিয়ে এটা কিন্তু আরও দুর্ভোগের সম্ভাবনা উড়িয়ে দেওয়া যায় না। এবং এই ক্ষেত্রে আমাদের বলবো যে পরিষেবা ব্যবস্থাটা যেটা আছে সেখানে উন্নত করা। সামাজিক ভাতা শ্রম দপ্তরের মাধ্যমে কিছু হয়, সোশ্যাল এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে কিছু দেওয়া হয়। এই সামাজিক ভাতার মধ্যে আমরা দেখলাম সরকার সিদ্ধান্ত নিয়েছে 50,000 ভাতা সেখানে প্রায় কাছাকাছি বাতিল করে দেবে। তারা কারা? যদি সে ভাতার অনুপযুক্ত হয়, বাতিল করুক, আমাদের কোনো আপত্তি নেই। কিন্তু যার ভাতা বাতিল করবে, তাকে নোটিশ দিতে হবে, তাকে আত্মপক্ষ সমর্থনের সুযোগ দিতে হবে, তার কথা শুনতে হবে। এখানে ভাতা বাতিল করার যে চেষ্টাটা করছেন, আমরা এটা বিরোধিতা করছি। এবং সেখানে গিয়ে উপযুক্ত যদি কেউ না হয়, সেই ক্ষেত্রে আলাদা বিষয়। বাকি যারা উপযুক্ত, তাদের ক্ষেত্রে ভাতা বাতিল করার বিরোধিতা আমরা করছি। এবং সেখানে গিয়ে দেখা যাবে যে রাজনৈতিক রং বাছাই করে সেখানে ভাতা বাতিল করার একটা প্রচেষ্টা তারা নেবে এবং এটা আমরা আশঙ্কা করছি। কাজে ভাতা বাতিল করে গিয়ে সেখানে দেখা গেল তারা বললেন যে 50,000 মতো বাতিল করে 30,000 লোককে দেবেন, এটা তো তাদের টাকা তাদেরকে দিচ্ছেন, তাহলে এখান থেকে তো টাকা সেভ করছেন। কোথায় বলেছিল 2,000 টাকা করে দেবেন ভাতার টাকা, সেই জায়গায় 2,000 টাকা থাকা ভাতা তো দূরের কথা, এখন তো ভাতার টাকা বাড়াননি। এটা তারা করছেন এবং ভাতা গরিব মানুষকে বঞ্চিত করার জন্য এটা একটা পরিকল্পিত উদ্যোগ সেখানে নিয়েছেন। দ্বিতীয়, দেখা যাচ্ছে যে রেশন ব্যবস্থা, যেটা রেশন ব্যবস্থা কোথাও কোথাও অনিয়মের রেশনে যে জিনিসগুলো নিয়মিত সরবরাহ করার কথা, সেগুলো নিয়মিত দিচ্ছেন না। বিশেষ করে উপজাতি অধ্যুষিত এলাকায়, সেখানে যাতে রেশনটা নিয়মিত দেওয়া হয়, সেটাও আমাদের দাবির মধ্যে থাকবে। Laithangnai 25 salmari o koktwmao bisisi swkang buma thwitwtwi rang chao hinwi kesekerni kok silajakmani Sarbo Sikkhani rwngphwrwngnai Haradhan Sarkarni sakao abono kwrak salo phirokmung rikha bo. Laithangnai 25 September salmari o kaisa koktwmao kasamani Khowai Hangkor khobjak Tulashikhar block ni bisingo tongnai Salthang Korangisora ponchayat ni amchaini Haradhan Sarkar mungwi khoroksa Sarbo Sikkhani rwngphwrwngnaini sakao rang chao hinwi. Haradhan Sarkarni sakao kok silchamung kasamani buma thwijak twtwi regani rang bisisi romwi chawi tongo hinwi, phiyaba paithago phirokmung rikha Haradhan Sarkar buma kwthang tongtwtwi bahai khe omo hai khe koktwma awaimung khlaijakha hinwi. Aswk simiya ponchayat ni chairman bo sakha koktwma awaimung khlaijakmani abo belaino tatal tei dakti dakti o kok samarokno rosawi naharjakya khe koktwma awainai TB ni sakao FIR khlainai hinwi sakha. তারিখে যে আমাদের করিঙ্গেছড়া পঞ্চায়েতে যে একটি খবর বের হয়েছিল বিটিভি নিউজের মধ্যে, যে সেটা 10 বছর আগে যে একটা জব কার্ডে মারা গেছে, এটা যে টাকা তুলে খায়, এভাবে যে কথা উঠেছিল এই বিটিভি নিউজে, এটা কিন্তু এটা মিথ্যা। কেননা আমি পঞ্চায়েতের চেয়ারম্যান হয়েছি 2 বছর, তো 2 বছর আগে তো আমি অত সব পঞ্চায়েত চেক করি, করার পরেও আমার নজরে আসেনি। তাই এই যে নিউজে দিয়েছে বা হচ্ছে এই যে ব্যক্তি তো জীবিত এখনো, তো কেমনে তাকে মরেছে বলে 10 বছর আগে এইভাবে একটা মিথ্যাবাদী প্রচার, অপপ্রচার চালিয়ে আমার যে কৈফিয়ত দিতে হচ্ছে। আবার আমার এই চ্যানেলকে আমি জানতে চাই যে কিভাবে আপনারা একজন মৃত্যু ব্যক্তি বলে জীবিত ব্যক্তিকে যে মৃত্যু বলে ঘোষিত করে যে টাকা তুলে খায়, এইভাবে সেইভাবে যে বিভিন্ন প্রশ্ন তুলেছিল, সেইগুলো কৈফিয়ত চাই, এটা তদন্ত করা হোক। কথাগুলি, যদি এই কথাগুলি সঠিকভাবে তদন্ত করা না হয়, তাহলে আমরা এই চ্যানেলের বিরুদ্ধে এফআইআর দায়ের করতে দায়িত্ববদ্ধ। আচ্ছা। যেতা মানষরে মাইরা লাই, তারা কিতা কওন যায়? আচ্ছা, আপনার যে অ্যাকাউন্টে, মানে, যেটা রেগার কাজ করি, এই রেগার কাজ টাকা আপনিই পান? হ্যাঁ, আমি পাই। তো যে সময় কইছিলাম তো, ওই আমি কোনো দূরে দূরে যাই না, কেউ কয়ও না। ওই আমার সাইডে সাইডে যে কাজ করে, তারা যারা একটু বই টই গিয়া, ও দুই। দুই। তে একটু এমআরআর আপনি সিগনেচার করেন, মানে সই দেন? ওই, টিপ, আমি টিপ চিনি, আমি সই চিনি না, ওই টিপ দেই। আচ্ছা। দুর্নাম করবার লাগি তো ইতা করতেছে, তারা আর কিতা কওন যায়? মানে জিদ্দা মানুষের যেটা আপনি তো যেতা মানুষ মাইরা লায়। এখন পর্যন্ত জিদ্দা হয়ে আছে? জিদ্দাই আছে। আচ্ছা। কে, মানে, কে মারা লইছে যেটা আপনি, নানি মারে? হ্যাঁ, যে বর্মা, আমার বর্মা লাগে আর কি। মানে, তাইনি রেগার কাজ করেননি? হ্যাঁ। আর পরে তাইনি সই দেয়? হ্যাঁ, সই দেয়। তে, আর বকার কি দিমু এখন? এটা তো যেতা মানুষরে মাইরা লায়, যেতা খুশি কিছু করে। বুঝলেন না? ফোন করছে, মিডিয়া চ্যানেল থেকে ফোন করে কইছে যে নিউজ, হ্যাঁ, ফোন করে বলেছে যে, আপনার নাম হারাধন সরকার? আমি বলেছি, হ। তো আপনার এই অ্যাকাউন্টে তো যে জব কার্ডের কিছু ভাতা মাঝে মধ্যে ঢুকতাছে। তো আমি কই, এটা তো আমি বলতে পারবো না, আমার স্যালারি অ্যাকাউন্ট তো সবসময় রানিং আছে, এটা তো আমি বলতে পারবো না, আমার কাছে এরকম কোনো মেসেজ টেসেজ আর আসেনি। তো কয়, আপনার জব কার্ড আছে নি? আমি কইছি, আমার মার নামে আছে। তো কয়, আপনার মা জীবিত আছে নি? হ, জীবিত আছে। মার নামে জব কার্ড আর আমার ওয়াইফের নামে জব কার্ড। কয়, টাকাটা তো এই কিতা না আপনার অ্যাকাউন্টে ঢুকছে। আমি কইছি, এটা তো আমি বলতে পারবো না, আমার কাছে এরকম মেসেজ টেসেজ আসেনি। হ্যাঁ, আমি তো চাকরি করি, আমি সর্বশিক্ষার চাকরি করি। হ্যাঁ, আমি তো জব, কিতা রেগার কাজে যাইও না। হ্যাঁ, আমার নামে জব কার্ডও নাই, আমার মার নামে আর আমার ওয়াইফের নামে জব কার্ড আছে। আমার নামে আগে, আমি চাকরি পাওয়ার আগে আমার নামে জব কার্ড আছিল, আমরা তিনজনের নামে। তো আমি চাকরি পাওয়ার পরে আমার ওয়াইফের নামে আর আমার মার নামে জব কার্ড। তো এই নিউজের মধ্যে বলছে আমার নামে দীর্ঘদিন ধরে বলে টাকা ঢুকছে একটা, এটা বোঝাও যায় না কি একটা ইয়ে দিছে এরা, এই লিস্ট। লিস্ট দিছে। তো আমার তো এখানে, আমার এখানে সই টইও কিচ্ছু নাই, আমার মার নামে জব কার্ড, আমার নামে একটা তারা দুর্নাম করলো আর কি। এই আর কি। আমি তো টাকা তুলছিও না, টাকা দেখছিও না, কোনো কিছু না। আমার মার নামে জব কার্ড, মা ওই এটাই ইয়ে করে। আমার মা হয়তো জীবিত, দেখেন আপনারা। আমার মা, এবার মা মারা গেলে তো ইয়া দেখলো না মানষে। এটা একটা দুর্নাম হয়েছিল ঠিক ওই, শুনছি, আমিও শুনছি। তে আপনি কি বলতে চাই তারারে? তারারে আর কি বলবো, বলার তো কিছু না, বলার তো অনেক আছে, আর কি বলবো তারারে, এটা তো দেখুন, আমার মারে দেখুন। Kisani bagwi lahar patimung wngnani katika Sujit Biswas mungwi khoroksa Agartala ni rini paniya khlainai. Saimankha khungsa Maruti balkhung twiwi Belonia ni simi Rajnagar thangwi tongmani Sujit Biswas, phiyaba a jorao no tei kaisa chikonsa malkhung doi phaimani thuthai rikha, abo bai malkhung philjaktwi wngwi thangkha, phiyaba amchaini lukurok chubachu bai borokno malkhungni tikhlai laikha. আইতেছি, আইছি পরে এখান থেকে আমার গিয়া, আইয়া ওইখান থেকে একটা গাড়ি আইছে, 881 গাড়ি নাম্বার লাস্টের সংখ্যা। এখান থেকে বাড়ি মাইরা ফালাই দিছে, বন্ধ করে। কোন জায়গাতে? এই যে এইখানে, এইখানে এই পয়েন্টটা আমার একদম রাইট সাইডে আমি আইতেছি, ও আমার একটা বাড়ি মারছে, ওই দেখেন না, এইখান থেকে আমি গিয়ে ব্রেক দিছি পরে গাড়িটা উল্টে গেছে, এটা টায়ার উল্টে গেছে, এইখানে পড়ছে। কি নাম আপনার? সুজিত বিশ্বাস। আপনার গাড়ির নাম্বার কত? TR 01 AE, TR 01 AE 0446। Maruti ভ্যান। মারুতি ভ্যান। আপনি কি বিলোনিয়া থেকে আইতেছিলেন? বিলোনিয়াতে আইতেছি। কই যাবেন? যাবো রাজনগর। ব্লকের ভিতর থেকে আইতেছিল। ওই ব্লকের ভিতর তুই গাড়িটা আইতেছিল। গাড়ি, কি গাড়ি ওইটা? এটা হলো গিয়া ট্রাক টেম্পো। এটা কি গাড়ি কয় এগুলা? জিতু, জিতু মনে হয়। জিতু। হ্যাঁ? চার চাক্কা মালগাড়ি আর কি। আচ্ছা। আপনার বাড়ি আগরতলায়? আগরতলায়। Kwraksalo Takarjala amchaio Tipra Mothani bwkhaktwi juda juda samung bwtangno twi koksa panda khlaijakha, aro phai manjakha Tipra Mothani adong Sridam Debbarma. Bubagra! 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 Tipra! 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 Thopani bisingtwi bugrani o Tipra tai tabuk je kwtal chwng coordination committee khajakmani Tipra tai TPF no twinai bwskang dino teibo aguk thanani bagwi tinini chwng o meeting o sohojogita, sohobhagita khlailainani a kok lamrok chwng salaikha. Hambai, tinini o meeting bagwi jara tini oro phai manjak phaikha ang jotono no hambai rwo, tai chini bubagrani ayuk lokthung hwnwi chwng tini oro jotono kok narwklaikha, hambai. Chwng tini o Takarjala o chini Tripura ni wngwi kaisa kuthumlang panda wngkha. O panda o chwng tini bubagrani je dagini jakmung, tai bini kokthaini bisingtwi khe chini o Tripura nation o bahai khe tei chwng tongnai. Aboni bagwi baini bakhini chwng tini kok chaplaikha, kok salaikha. Tai local ni joto sob problem twinai chwng. Tamni hwnle chwng o chini Tripura Maharaj bai chalokjak, omno bahai khe chwng kharis khainai, orthat teibo warwnani, abono warwnani thangkani o chini o Tripura, the Indigenous Progressive Regional Alliance, oro kaisa tongo alliance ni kok. Maharaj, chwng jotono no welcome khainai hwnwi. Hingke chwng tabuk recently jeta TPF, Patal Kanyani je bodol, bo bai kaisa obo wnglaikha, alliance wnglaikha. Ebong alliance wngwi aro kaisa coordination committee khana hwnwi chongjakha. Norok jotono sio, English bai coordination ni kok tamo? Coordination mane somonnoy sadon ba nwng bai ang miliwi kaisa samung tanglaimani coordinate, sahajyo, tei khoroksa tei khoroksano sahajyo khlaiwi chwng samung tanglaimani. O coordination oboni ortho omoya je ang Tipra Motha bo nwng ubo ei TPF bai mili thangkha, ba TPF bo Tripura bai mili thangkha, aboya. O duita songothonni bono hwno entity, mane bongni boisishto abo duitani tongo. Phiyaba chwng jekunu samung, jekunu dabi dawa khaina thangna hwnkhe chwng mili somonnoy sadon khai chwng khainai abo se kok. Hwnkhe tabuk Bubagrani je naharmung, bini naharmung ta omo swk bai thakya kho. Tabuk norok jotono media, social media o rok nukna, bibhinno potro potrikai bo nukna, joto jaga nukna, INPT bai tabuk thangnani bagwi bo kok salai tongo. Hwnkhe tabuk chwng tabuk o TPF bai Tripura chwng coordination wngkha. Aboni yagulo bo tabuk jodi INPT bo phaikha khe chini nukhung teibo torlainai. Hwnkhe aphuru bo tabuk chwng jodi o coordination committee chwng khajakha, chini PK ni group bai pachjona, chini yang pachjona khlai khajakha. Hoitoba tini INPT phaikha kokta ang phaikha hwnwi hwnmano abo khe romdi mani kokta. Borok phaikhe bongno bo chwng ma hwno same as tabuk romdi, IPFT Tipra ha abo ubo song bono nai. Hwnkhe ang tabuk chini o Tripura o songothonni kokno simi sa swngnai. Chwng o tini meeting mano hoito Tripura o TPF rok hinwi mano hai swnwi khibi borok tamo amtwi meeting khaijak. Nini kaisa proshno budok khai mano na. Oro chwng tini aswk mani khe ang khaijimano saka, JNM ni kaisa entity, mane bini porichoy tongo. Chwng tini omo srip chwng Tripura o organization wngwi se phaio. Obono ortho iya je chwng TPF bai kwrwi abo sana thangmani ya. Tabuk chini o motha ba chini organization no chwng bahai khe teibo kaham kolok kotor khe lok rwnani. Ang Maharaj bai jokhon kok salaio, bo phai maya, phaina muchungma phai maya. Jodi bono quarantine no khiklai rwkha khe phai nwng 14 din to haino ma tongnai, hwnkhe 14 din tongwi bo kunu kebo manwi maya hwnkhe abono kunu ortho kwrwi. Hwnkhe ang sakha, Maharaj nwng aro tongkhe ja sanani abono sadi. Tei onno kisu nangya. Chwng ja ja ground level oro tongmani chwng khainai abo chini daityo. Jai hok, chwng omono tabuk chini daityo, chini o songothono bahai khe kwrak kaham khai twlangna thangkha khe, chwng agibo chini party ni, chini leader rokni, chini class no, chini class kwrwi kho, actually chini class kwrwi kho. Ekta party khainani thangkha khe party ni bini kotokguli systematic tongo, bini kotokguli naharmung tongo, bono hwnwi Ingreji bai khe goal, je naharmung lokho abo tongna nango, tei bini principle, bini niti, bini ideology bebak tongo. Chwng tini oro rajano hamjakgo hinwi se chwng oro jotono dol khe phaio, abo kubui kok. Kintu o bisingo bo kotokguli jinis je dol wngkha matreno bini kotokguli principle, bini basic ideology abo bebak tongna nango. Abono chwng jotono kaham khe siya khe. Aboni bagwi kisa misa dera khura dolo wnglaio. O principle, o ideology no jokhon chwng sothik bhabe jonogonno chini netritwo wngwi rimano no, aphuru khe omorok tongla. Kajei tinini o meeting o ang obono koina muchungo. Karon leader sabai ba, unless leader rok jodi jonogon bai kwrwi hwnkha khe bo leader bo wngwi maya. Leader sara bo jonogon rok bo wngwi maya. O kwnwi no poripurok, kaisa no khibi tei kaisa wngwi maya. Kajei tini chwng orono chwng naharmung chini boptwi hwnkha khe ang tangwi ma sa. Ang koi din age Manik hindi borok saka. Belai khe hambai ma rwo borokno, tamo tini chini ha dophano hamjagwi tini bubagrano logi rwdi hinwi tini simi hathaio borokno tini simi swmai tangwi thanai. Chwng bubagrani logino samung khlainai hinwi uansukgwi thana nungthung, amo no chwng kok kwcharmung. Chwng hai report teha khna phi rwnai, Sungtamurani takhuk Jiten Debbarmani khuktwi chwng kisa khnalai. Takhuk Jakrano khulumwi tei ang sak sak khe ani khang thakno thaisa thang kok sakha tei chini bises chini sak sak khe. Chini Sutan Mura rok khe tabuk tamo sanai koyek din doira chini mokhang kami. IWFT tei IPFT ni bwkhaktwi worker seminar khlaijakha Kanchanpur Division Tripura Gasirampara Sarbojoy Reang Memorial Hall nogo tini September 29 salmari kwrak salo. Bwskangni ADC chongmarino mokolo kaichomwi IPFT kholao ongkhorjak Salbaria bodolni adongrokno chobwi kok biti kholaimani. Tini September 29 salmari kwrak salo Kanchanpur Gasirampara Sarbojoy Reang Memorial Hall nogo salsani seminar khlaijakha Youth IPFT tei IWFT ni adongrokno twiwi. Kok narwkthani MLA Prem Kumar Reang sakha, bwskangni ADC chongmario IPFT bodolno kwrak khlainani bagwi salsani seminar khlaijakha. Tini Kanchanpur Division Youth IPFT eba IWFT jointly keha seminar ebong seminar ni sathe sathe no IWFT ni reshuffle ebong Youth IPFT ni mane nuton babe keha committee gothon ma keha somoy mane proyojon bishesh o, proyojon bosoto. Aro jagao Youth IPFT ni 45 jon ebong IWFT ni 45 jon purno shokti committee gothon wngkha. Phainai bwskang ADC nirbachon no twiwi chini kaham prostuti lanani pandao chwng party IPFT ni, Brotherhood Organization IWFT, Youth IPFT ni shokti no tre mojbut khenani pandao chwng tini one day seminar, bo seminar o phaimaya phaiha chini party IPFT ni AGS totha chini Raimabili Bidhan Sabha Kendro ni MLA Dhananjay Tripura, aboni loge phaimaya phaiha chini party IPFT ni AGS ebong mane Ompi Bidhan Sabha Kendro ni chini MLA, chini boromnang Sindhu Charan Jamatia, tei chini Division Committee ni President, IPFT ni tei tre jora netritto rok joto sohojogita nangkhukma bai khiye chwng tini kaham kaham khiye chini committee rok purno gothon chwng khelai maiha. Amo asa kheo chwng agami phainai ADC nirbachon o chini party IPFT ni kaham pholafol himba kaham result chwng khemainai, ebong chini tao ja nangmo shokti, abo purno shokti chwng tao wngha, abo ye bwskango chwng kaham phainai ADC nirbachon no kaham result khemainai ba kaham result khenani pandao no chwng tini preparation chini tini final wngha, chwng oboisoi bwskango BJP IPFT alliance wngthung ba ekok lorai wngthung, Kanchanpur, Dasda Kanchanpur seat ebong Damsara Jampui seat o chwng kaham khiye pholafol khemainai hinwi no chwng asa tongo. Aswkno hambai. Seminar o kwtal committee khajakha IWFT ni khorok 45 tei IWFT ni khorok 45 adongrokno twiwi. Kwtal committee khlaithani manjakha Raimabili amchaini MLA Dhananjay Tripura, Kanchanpur Raimabili amchaini MLA Prem Kumar Reang, Ompinagar amchaini MLA Sindhu Charan Jamatia no khobwi juda juda adongrok. Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanok song. Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omohai cherairokno twiwi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798. O koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sak ba nok ari bono. Nogo tongtwtwi, haba nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lamatwi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakyarok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma samprumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi manano. Aguli tongnairok nogo tongwino berma pai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano, kwkrwk kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. Packet tei langisa bai manthogo kaham kwkrwk berma 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tinini simino kwrwngsidi chini kokduk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India, pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai. Tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha, hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisigo waisa sokat rwjaknai. Amotwi rokno sai saiwi bisigo waisa sokat rwjakma karwi bisigo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthono hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.